Salve família, Clesmar ku MC Pika dos Pika. Antes nu kumesa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like pa subir retenção na YouTube família. Sima bu sabe, Pika dos Pika nunca te decepciona, sempre ta traze kes conteúdo bizarro pa nhos família. Família, bo ki ten algum computador bu kre bende, pa nu faze algum parceria, pa nu troca algum parceria, pa nu business, é só dan fala, Punga MC 28 na Instagram, Punga MC Vlogs. Semedo na Facebook. Nton, nu ta ben faze un brevi vídiu, un brevi análise sobri novu múzika di Mino, Mito Kaskas. Múzika ki ten stadu ta da txeu polémika na redi sosial sobri performance di Mito Kaskas, modi ki Mito bisti i múzika sa ta ser más meme realmenti di ki múzika kantadu realmenti. I Mito sabe se Mito é un artista ki é dura na merkadu kabuverdianu, ki dura ta faze múzika, ki dura ta ten entretenimentu. Dja ka di oji, é di muitus anus atrás ki Mito sa ta faze susésu e sa ta faze múzika ba te. Nton Mito sa ta flopa so flopa, nton des viaji Mito rizolve na traze novu múzika Aceita que dói menos Humm ah eu namoro bem, Mito ta namora bem Mas u ki txomadu más atenson di kel múzika di Mito Kaskas é ka É ka múzika em si, é performance ki Mito ben ku el na clipes, Mito so na boxe, buiuiu buiuiu, ave maria, Mito so di amarelo ku un swag ki dja fika apertadu. Mito, nada kontra bu múzika, nada kontra bu trabadju, nada kontra pesoa, i N ta kridita ma Mito ten más putensial inda pa traze, mi ten txeu pa traze inda i otus stilus múzika ki ten stadu ta ser. Mito gosi ta tentadu faze múzika Tipo komédia, tipo os MCs pa múzika tenta pega, mas di mito ka sta ben ku piada. Ate mito bu meste pô más sal asi pa múzika ten más inpaktu a nível nasional i a nível internasional. I mito ten un artista, mito ten flow, mito ten rima, mito sabe kanta, mito sabe faze múzika. Má u ki sta ta falta na mito é pa mito didika más i traze más múzika. Mito faze kel múzika la pa da polémika Imajina Mito la mar Imajina Mito ku tudu ke bariga ku tudu ke budjudju ta faze un klipi ke ten un jogu amarelinha Dese a dizejar mano Mito tudu algen sa ta faze i sa ta papia na Mito Se kel la ki era inpaktu realmenti di Mito ku Classic es konsigi inpakta pesoas es konsigi po pesoas un poku ku atenson na Mito Isso é un ideia muito bom, un ideia muito bom mesmo pa pessoas ta fala di un artista, ta fala di un pessoa na rede social e isso é muito bom. Bo odja quando mais pessoas sa ta interage, mais pessoas sa ta odja e pessoas sa ta odja kes imagens la, pessoas ta ba acessa videoclips, pessoas sa odja e video ta ten txeu retenson e ta ten txeu visualizason. I isso é mutu inportanti pa artista, kauza un bokadu polémika, kauza un bokadu polémika, pesoas ta odja polémika, isso é mutu bon i pesoas ta apresia múzika, ta apresia trabadju, bu ntende? I pur ser ki pesoas bai so pa ba odja kel vídiu di kel manera ki vídiu sta la, manu, vídiu sta fudidu memu, vídiu sta un vídiu divertidu, un vídiu muita interativu ku muita komédia, e isso é mutu bon. I Mito fla ma el ta namora ben, Mito dja kanta na purtugês gosi li. Mito kre konkista merkadu pa lopi Mito bo pa N fla un kuza bo pa konsigi merkadu pa lopi ku pa internet ramo bu ten ki kanta dentu ku Suraya Ramos ku Kalema o nhos dos ma pa musika ten ki ser hit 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 i pa bu pode ser rekonhesidu a nivel pa lopi e Mito kada vez mas ten stadu ta surprendenu ku musika ki ten stadu ka ta pega ma Mito e si. E pa bai, pa bai, pa bai, pa kai, pa rabida ti ki nu txiga na pontu di múzika i stora rialmenti. Sima N kaba di fla, nada kóntra mitu, nada kóntra pesoa di mitu, nada kóntra, sô mi sa ten fala di múzika ba ta e nen ka dismerese trabadju di ningen. I múzika sta ben kantadu i klipi sta un komédia auténtiku. É isu, é kel-la ki es tenta inpakta pesoa ku kel múzika la, ku kel interatividadi la, bu sa intende? Pamodi gosi li na Kabu Verdi pesoas sta pensadu ta konsumi más múzika Más múzika e más komédia watu é Pesoas ka ten stadu ta konsumi múzika memu real memu múzika ki ta inpakta pesoa Pesoas kre más pa ladu komédia más pa ladu diverson pa divirti É kela ki mi tu tenta traze Bu sa ntende? Tudu kel ki mi tu faze na klipi la N ten N ten na nha umildi pensamentu N ta atxa ma es tudu es planeja-l pa es faze-l pa ten riperkuson realmenti Isu ten un riperkuson puzitivu un riperkuson negativu É isu ki é inportanti basta pa pesoas ta fala di bo Komu mitu sta na eskesimentu un bokadu i é inportanti pa pesoas ta papia del ku kel novu múzika li i ki pesoas sta ta partilha pa tudu ladu i pa tudu banda. É meresidor pamodi gastu ta luta, sa ta traze sa un grandi inpreza por tras di Mito, sa tenta trabadja imaji di Mito, sa tenta trabadja Mito y ki é ka fásil. Susesu é ka fásil, nen é ka di repentinu, é ku txeu trabadju, txeu kustu pa trabadja pa bu konsigi txiga na kel nível ô ki pesoas ta ta kre sta. Bu ntende? Nível ku ten xou, ku ten pesoas ta bajulou, pesoas ta xilou, é ka fásil. Nton, Mito, u ki N ta fla-u é pa bu ba jináziu. Pa ba jináziu, veron dja sai, ka sta na veron, sta na invernu, bu ten ki ta ba jináziu na invernu li, ô ki ta txiga veron bu fla, Umm-ma! Eu namoro ben, umm-ma! Ma imajina mitu sta badja dentu ku bailarinas, mitu ku un swag, mitu abo ka swag la, ten ki bistiu kel swag la, Foi to ruspetu propi mi ta. Xii nha genti ka tra nen pa mostra li pa familia. Es tempu li nka sa ta pa mostra txeu imajen na video pamo nka teni komu trabadja komu edita bota. Nton n gasta mesmu disprevinidu di fazi un trabadju top. N sta li ta partilha nha opinion ku nhos y sa ta mostra nhos video clip di mi son video clip bunitu koloridu spetaklu e featuring ke fazi ku mas otu artista brasileru tuga ke. Nton ki múzika sa ta faze txeu barulhu te i pa nu apoia pa faze más barulhu i pa pesoas adiri más i pa pesoas suporta kel ki é di nos más, ok? Nu suporta mito, nu suporta nos artista i mito trazenu kel-la komu un entretenimentu. Gosi di tudu kuza é baziadu na entretenimentu i más kliki, más ritenson i pesoas ta stadu ta kurti. Nton dja kel-la, di oji pa onti tudu algen sta fala so na Mito Kaskas. Mito Kaskas dja konsigi un relevansia na sena i pesoas ten stadu ta fala txeu di el. Mito Kaskas protagonista un klipi un momentu memu fudidu na kel videoclip li. N ta spera ma nhos ta kurti ao masimu kel video li, ma nhos ta da masimu di like i ma nhos ta kurti ok. Familia ka bu skese di kumenta, di skrebe. i kada vez dexa kel like pa subi ritenson na youtube pamodi bu like ta konta txeu sen bu like nada ka ta da nton bu dexa bu opinion di video li kuze ki bu atxa di performance di mito na kel novu clips li kuze ki bu atxa di vestuário di mito na kel novu video clip li kuze ki bu atxa di kel música em si o ate i un video clip muitu engrasadu i mito pinta papel di un ator realmenti na kel video clip la i nta spera algun feedback di nhos na komentariu i é isu ma nton tudu algen ki kumenta nton nu ta ben tudu algen ki kumenta na kel video masimu kumenta kuzê ki pa nu fala del nta ben da korason na kel video ki ta ben nta da korason na bu komentariu. I N ta ben kumenta na bu kumentáriu tanbê. N ta spera ma bu ta da un kumentáriu puzitivu i bu ta fla-m kuzê ki bu atxa di kel performa di mitu, kuzê ki bu ta atxa di traji di kel mitu na videoclipes. Ki te bu atxa mitu dja krê vira sensual, mitu gordinhu, gordinhu na box na clipe. Bu ata un kusa i es sena sa ta fika kabulozu família. Ai si moda pega! Si pega nós sta fudidu! Família, kel nhas marku nha MC Pika di Spika. Nu ta konta na prósimu vídiu. Ka bu skese, nu sta djuntu fitxadu na 2 a 2. Fui!